Hnub no yog lub 2 hlis ntuj vas thib 5, 2021 nyob lub zos Sacramento, xeev California. Ntawm no kuv yog Tsheej Yim Lauj. Kuv tuaj ntawm tab laj Vina Wholesale thiab ntawm tab laj uas Paj Yeeb Fashion Design thiab Paj Yeeb no Shoes and Dress yom. Yuav coj nej sawv daws tuaj mus ncig saib tab laj ntawm no me ntsis thiab yuav coj nej mus nkag saib hauv uas no Paj Yeeb Fashion Design, thov txim ntau, thiab Paj Yeeb Shoes and Dresses. Peb mus ncig saib seb lawv muaj uas dab tsi nyob hauv tab laj thiab. Raws li kuv paub mas hauv Paj Yeeb Fashion Design mas yog muaj khaub ncaws hnav yom. Ho sab tom no raws li kuv paub mas hais tias Paj Yeeb Shoe Design los yog Fashion los yog uas Dress na. Qhov title saum no ces sau hais tias Paj Yeeb Shoes and Dress yom. Ces ob lub tab laj no puav leej yog no tij laug Tsav Xwm Xyooj nkawd niam txiv li, nkawd yog ob tug owner ntawm ob lub tab laj no. Yuav coj nej mus ncig saib hauv lub tab laj Paj Yeeb Fashion Design tag ces mam li ncig los saib sab tom no yog Paj Yeeb Shoes and Dress. Peb sawv daws sib cog ncig mus saib hauv nrog kuv ua ke mus, peb mus saib seb lawv muaj no ris tsho hnav nyob hauv no zoo li cas thiab muaj paj ntaub ris tsho zoo li cas nyob hauv no. Ces ib ntsis peb ho yuav los mus tom sab tom no los mus saib lawv puas muaj khau, seb puas muaj tej nkawm khau uas yus ho nyiam ho tuaj yuav tuaj txhawb lawv thiab, ho yus ho yuav mus rau thiab. Tej zaum yuav muaj tej nkawm yus nyiam ces ho yuav tau yuav mus rau thiab coj mus siv. No peb sib cog mus hauv tab laj seb mus saib nkawd cov uas khoom muag los yog khaub ncaws hnav hauv tab laj. Tsis tas li ntawd ua ntej yuav mus hauv tab laj, lawv yuav tsum kom no coj hnab looj qhov ncauj, lub mask tsis mus hauv ces tam sim no muaj COVID-19 ces yus kuj tsis pom uas COVID-19 nyob qhov twg lauj, tab sis tsam ib ntsis ho muaj nyob tom tej yus tsis paub ces yuav tau looj rau mam mus, lawv ceeb toom ua ntej ces mam mus hauv lub tab laj no, ces mus yuav tau coj hnab looj qhov ncauj mam li mus tau thiab. Hauv no yog hauv nkawd lub tab laj na, tab tom ncig no los mus saib hauv no, peb sib cog mus saib lawv lub tab laj seb muaj dab tsi thiab dab tsi. Khaub ncaws feem ntau hauv no, qhov cov ntau yog khoom poj niam los yog khaub ncaws hnav poj niam li xwb. Paj Yeeb Design los yog Paj Yeeb Fashion thiab ob niam txiv Tsav Xwm los dab tsi, nkawd lub npe nyuaj nyuaj li kuv twb hais tsis meej thiab hais tsis tau thiab yom. Tsav Xwm Xyooj yom, nkawd tus tswv ntawm lub tab laj no. Muaj ris tsho hnav thiab khaub ncaws hnav ntau, muaj kaus mom ntoo, muaj paj ntaub ris tsho. Yog nej leej twg xav tau khaub ncaws hnav raws li siab xav thiab siab nyiam thiab xav tau xauv nyiaj xauv kub, tuaj nrhiav hauv no Paj Yeeb Design los yog Paj Yeeb Fashion lawv lub tab laj. Nrhiav tsis tau yam nej nyiam lawm nej mam mus nrhiav lwm lub tab laj. Nkawd kuj yog siab dawb siab zoo thiab nkawd kuj hais lus luag ntxhi. Tuaj ntawm no nkawd yuav no, After this, can we go home? Yes, lady is still talking. Hold on, okay, so I'm sorry. You talk to me after I'm talk, okay? Nej leej twg xav tau khaub ncaws hnav kaus mom ntoo thiab hnav tau khaub ncaws mus rau nej tej ntxhais thiab tej poj niam hnav coj mus ua chaw tawm rooj los yog yuav mus tsiab peb caug. Yav ntuj thaum ub ces peb nyob yav ntuj qub qab ces peb hnav khaub ncaws ua liaj ua teb los hnav tib hom, khaub ncaws tawm rooj txog peb caug los hnav tib hom. Tab sis peb cov khiav tuaj mus nyob txawv teb chaws tuaj nyob Amelikas teb lawm ces cov ris tsho Hmoob thiab cov ris tsho zoo no ces no feem ntau yog peb hnav mus noj peb caug lauj, hnav tawm rooj lauj, muaj chaw tawm rooj mus sau lauj, ub li no mus phov dim, mus noj phov dim lauj, muaj tub muaj ntxhais sib yuav, muaj tub muaj ntxhais qua es hnav thiab. 90% ntawm feem pua, 90% ntawm cov khaub ncaws no ces peb hnav mus txog peb caug, tej me tub me nyuam thiab sawv daws hnav mus tim tsiab peb caug thiab muaj chaw sau es hnav mus sau ntau xwb. Ces peb tus nyob teb chaws tim no ces tej khaub ncaws zoo nkauj uas tawg paj paug no ces peb tsis tau hnav raws lub siab xav lawm, muab xav txog mas tu siab thiab tseem nco txog yav ntuj qub qab es peb hnav tej khaub ncaws no es peb ib txhia ces tseem hnav pw tib si thiab. Tiam sis tuaj Amelikas teb no ces peb nyob luag ntuj yoog luag txuj lawm ces peb ua tsis tau li peb lub siab xav lawm mas koj tseem nco yav ntuj qub qab thiab haj tseem nco txog tej khaub ncaws no kawg li na. Ces tej zaum kuv yuav tham ntev zog me ntsis los zam txim pub thiab. Yog nej txwm xav tau khaub ncaws zoo nkauj thiab raws lub siab xav ces tuaj hauv Paj Yeeb Fashion lub, Paj Yeeb Design tab laj na, los yog Tsav Txhwm Xyooj, nkawd niam txiv Tsav Txhwm Xyooj lub tab laj no. Thov txim ntau, kuv uas Looj Hnab qhov ncauj Nooj lub mask ces tej chim kuv hais lus tsis meej thiab ho hais tsis yog thiab kuv ua me ntsis hais lus nrawm ces muaj qee yam kuv hais nrawm me ntsis ces nej yuav tsis paub kuv hais thiab los zam txim pub thiab os. Yog dhau lub caij no lawm tsis Looj Hnab qhov ncauj tsis Looj lub mask no ces tej zaum yuav hais meej zog me ntsis tiam sis ho muaj mask coj thiab muaj kab mob 19 coob coob thiab ntau ntau ces no yuav tau muab lub Looj qhov ncauj no Looj thiab ces thaum Looj qhov ncauj lawm ces hais lus tsis tshua meej pes tsawg lawm zam txim pub na. Ces ntawm no kuv coj nej mus ncig saib hauv nkawd lub tab laj no ib qho dhau ib qho saib muaj dab tsi thiab dab tsi na, muaj ntaub muaj xov, muaj tiab muaj kaus mom, muaj ntau yam os. Yog kuv yuav piav kom tag lawv cov khaub ncaws no txhua txhua yam lub npe thiab txhua txhua yam khaub ncaws ces Hmoob lees Hmoob dawb, puam phaj puam ub puam no, kuv yuav piav tsis txhua hais tsis txhua tab sis kuv coj nej mus ncig na. Yog nej xav paub thiab xav tau, siv lub sij hawm tuaj ncig tim nkawd lub tab laj na, nkawd lub tab laj muag khaub ncaws no nyob ze rau ntawm tab laj Vib Nais los yog Vib Nais Wholesale. Nej tuaj ntawm Vib Nais Wholesale ces nej yeej tuaj nrhiav tau nws xwb. Vib Nais Wholesale yeej txhua leej txhua tus yeej paub os, yog cov uas laus ib yam li kuv no na, ces lawv yeej paub thiab cov Hmoob nyob Sacramento ces yeej paub txhij paub txhua. Tsis tas li ntawd los lwm lub zej lwm lub zog thiab lwm lub teb chaws yeej paub txog tab laj Vib Nais. Ces nej xav tau khaub ncaws zoo thiab khaub ncaws hnav ces tuaj ntawm tab laj Vib Nais ces lub tab laj muag cov khaub ncaws no zoo nkauj no ces nyob kiag ntawm Vib Nais ib sab xwb na. Ces nej tsum nrhiav tau Paj Yeeb Design los yog Paj Yeeb Fashion na yuav tsum pom xwb. Tsis tas li ntawd los kuj muaj tej yam khaub ncaws uas zoo nkauj nej tsis tau pom dua li thiab os. Cov khaub ncaws no raws li kuv paub thiab kuv to taub thiab feem ntau mas yog nkawd ob niam txiv mas nkawd design nkawd ntau xwb os. Muaj tej yam nkawd kuj mus yuav lwm qhov los thiab tiam sis feem ntau yog nkawd design thiab nkawd ua nkawd tus kheej nkawd kuj ua tau zoo nkauj thiab ntxim nyiam kawg nkaus li. Kuv tu siab heev uas kuv yug tsis muaj ntxhais ces kuv tsis tau yuav rau kuv cov ntxhais hnav lauj. Ces kawg yog kuv yuav ces kuv yuav rau kuv poj niam xwb os. Cov tsis muaj niam hlob niam yau kuv muaj ib tug poj niam thiab xwb ces ntshe kuv tus poj niam yog kuv yuav ces ntshe yuav tsis tag cov khaub ncaws uas kuv lub siab nyiam rau hnav na. Nej cov muaj ntxhais coob coob ces nej kav tsij tuaj yuav rau nej cov ntxhais na. Nej cov muaj tsib rau tus ntxhais, 8, 9, 10 tus ntxhais ces no yuav kom hnav raws nej siab xav ces nej tuaj xaiv hauv Paj Yeeb Design nkawd ob niam txiv lub tab laj los yog Tsav Xwm Xyooj nkawd ob niam txiv lub tab laj na. Ces yeej muaj cov khaub ncaws uas phim nej cov ntxhais hnav thiab cov ntxhais coj mus ua zam. Tsis tas li ntawd los nej muaj tej tus ntxhais mus yuav txiv es nej xav kom hnav cov khaub ncaws zoo nkauj thiab raws nej siab xav nej siab nyiam no ces tuaj nrhiav hauv no. Yog yuav coj tus niam ntxhais nkauj ntsuab mus ua, tus ntxhais mus ua niam ntxhais nkauj ntsuab no ces tuaj nrhiav hauv no thiaj tau cov khaub ncaws zoo nkauj rau hnav thiab es kom ho zoo nkauj zog es mus ua niam ntxhais nkauj ntsuab los ho tau no txiv nraug nab tom qab ua ntxhais nkauj ntsuab tas ces yus ho yog no nkauj nyab los yog ho niam tsev los yog no niam nkauj ntsuab ntxiv na. Ho nej cov uas nej mus xeem ntxhais nkauj ntsuab ho yuav hnav uas khaub ncaws Hmoob mus xeem ntxhais nkauj ntsuab thiab no los ua ntej nej mus nrhiav lwm lub tab laj, tuaj nrhiav hauv uas nkawd ob niam txiv no uas Tsav Xwm Xyooj lub tab laj no yog tsis tau raws li nej siab xav nej mam mus lwm qhov. Tsis tas li ntawd thaum muaj COVID-19 no nkawd kuj design tau ib co uas mask na, ib co no uas hnab looj qhov ncauj es looj protecting no COVID-19 kuj zoo nkauj kawg li thiab. Yog no mask no yus coj ntawm yus lub qhov ncauj ua paj ntaub zoo nkauj kawg thiab na. Kuv twb coj lawm ob peb lub, kuv coj kuv thaij thaij nruab tawm hauv Facebook thiab YouTube yog kuv tuaj yuav ntawm nkawd. Tab sis kuv tuaj txog nkawd twb tsis pub kuv yuav li, nkawd pub kuv dawb dawb xwb na. Nkawd kuj yog kuv ib tug phooj ywg zoo thiab. Kuv tuaj no uas tej zaum kuv tuaj txog ntawm no nkawd yeej muab tej yam khoom pub kuv thiab tej yam ntau ces tej zaum kuj tsis tau lawm, tab sis yam puav yeej tau, tej qhov yog no tsim nyog pub ces nkawd yeej pub rau kuv lawm. Thov kev pab los nkawd siab dawb siab zoo, kuv yeej tuaj thov kev pab ntau zaus ntawm nkawd. Yeej txhua txhua zaus kuv tuaj yeej tau lawm, tsis tau ntau yeej tau tsawg na. Kuv tsis paub hais tias nej tuaj lawv puas muab rau nej los tsis muaj, tiam sis thiab lawv puas pub nej los tsis pub, tiam sis kuv tuaj hauv no yeej ntau yam nkawd pub rau kuv lawm thiab. Ces thov nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg cov hlob rau cov yau ho tuaj kav kiab kav khw nkawd lub tab laj es tuaj txhawb nkawd thiab es nkawd txhawb peb thiab. Koj muaj ib yam kuv muaj ib yam, lawv muaj ib yam peb muaj ib yam ces peb twb muaj txhij muaj txhua lawm na. Nkawd kuj muaj saw nyiaj saw kub, koj toog npab muaj nyob hauv no, qhwv ntsej muaj tib si. Nej leej twg xav tau tej no los tuaj ncig nkawd lub tab laj thiab na. Tej chim kuv hais lus nrawm zog me ntsis lawm, nej ho paub tsis meej thiab tsis paub kuv hais los nej ho nkag khiav nkag khuav tuaj nrhiav thiab tuaj saib hauv no ces mam li hnov uas paub hais tias muaj dab tsi thiab tsis muaj. John Candy, can you picture me a little bit? I walk around. Yeah, a little bit. Here, hold it. Kuv txog txog siav thiab kuv tsis tshua xis neej thiab ces kuv lub hum hnyav hnyav ces lub koob thaj hnyav hnyav thiab kuv muab rau kuv tus tub nqa ib pliag na, zam txim pub na. Tab sis kuv tau no coj lub mask kuv mam ncig thiaj tau na, tam sim no kuv tsis coj lub mask ces txhawj txhawj kuv qhov ntswg thiab os. Thiab ceeb nkawd hais lus ces kuv muab kho kuv lub mask kuv mam li coj nej mus ncig ntxiv na. Okay, let's go, John Candy. Peb mus ncig saib saib ho tshuav dab tsi ntxiv thiab. Yog cov khoom no yog hais cov npe kom txhua, hais kom tag ces kuv yeej hais tsis txhua thiab, ib txhia kuv twb tsis paub npe na. John Candy, you want to wear some of this clothes or you No. Your boy, huh? It doesn't fit you. You like it? I'm bored. You're bored? John Candy, you know that she's one of your aunts. Yeah, she's a good aunt. Yeah, she's a towel too. Yeah, she's tall, just like your mom. Yeah. Your mom and her are cousin. Tall. They are tall, tall. And your dad and her husband are friends. Her husband and me, your husband, we are buddy buddy. You didn't know that? Mom, you're going too close. I'm shaking. He is your uncle. Okay, okay. I didn't think I could make any videos anymore. Make sure you don't go too fast and go shaking. People don't wanna watching. They gonna hate it if you doing that. That is mommy's fault. Stop blaming me. Peb mus ncig saib lawv muaj khau thiab. Ncig saib muaj khau thiab. Sab pem no yog khub ncaws na, ua li kuv hais tas yog hais thiab uas no feem ntau yog khub ncaws poj niam ntau xwb. Muaj ces puas kuj yog txiv neej thiab tiam sis mas feem ntau yog poj niam ntau. Sab pem no yog txiv neej na. Thaum ub mas peb txiv neej hnav ris tsho Hmoob mas too close, little further. Thaum ub mas txiv neej hnav ris tsho Hmoob mas tsis tshua ua paj ntaub, tiam sis tam sim no xab maim no ces, no, stay over there. Okay. Xab maim tam sim no ces I'm leaving. I'm leaving then. Yog li Nplog thiab Hmoob, Nplog thiab xab hais xab maim mais no yom. Xab maim mais tam sim no ces no txiv neej hnav paj ntaub, khub ncaws paj ntaub los yeej tau ib yam, tab sis yav thaum ub mas no poj niam thiaj hnav khub ncaws paj ntaub xwb, yog txiv neej ces yeej tsis tshua muaj hnav paj ntaub pes tsawg, hnav ces lawv luag yus thiab. Tab sis tam sim no ces no txiv neej los yeej hnav tau khub ncaws paj ntaub ib yam thiab. Big boss, I wanna come back to you, okay, son? Yeah. Hey, brother. Nyob zoo os. Ntawm no yog uas tus tswv tab laj na, Tsav Xwm Xyooj. Kuv looj ua nag qhov ncauj yog hais lus tsis tshua meej, brother, koj hais peb lo lus no saib zoo siab hnub no. Zoo siab mas, tuaj tab laj no, ntsib koj thiab tuaj pom koj. Zoo siab ntau, koj tuaj pom lub tab laj no thiab zoo siab ntau na. Nyob zoo tag nrho nej sawv daws. Yog nej twb pom pom ces brother Tsheej Yim thaij tag nrho cov no ces wb lub tab laj na, nyob Sacramento, California. Zoo siab ntau, hnub no koj muaj caij muaj nyoog koj ho tuaj ntsib koj thiab saib lub tab laj no thiab na, brother Tsheej Yim na, ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau, kuv yeej xav tuaj ntau zaus kawg li tab sis tsis muaj caij thiab. Ib tug ob tug tsis tau tuaj, hnub no thiaj xem xab lab vij las thiab hnub no zoo, hnub zoo nyoog thiab zoo caij kuv thiaj tuaj no thiaj txhob tes tuaj uas ntsib koj thiab tuaj thaij me ntsis hauv no rau hauv Facebook, YouTube no ua li cov laus phim txaj lus. khaws tseg tau saib dab muag tsam nyob ntev lawm koj tsis thaij thiab lawm, koj tsis thaij kuv thaij tau, koj xav tau koj mam muab qheb saib. Kuv thaij ces nyob Facebook thiab YouTube tib si na. Koj xav hais dab tsi ntxiv los tau nplog lawm, koj thiab kuv wb yog ob tug nplog lawm. Lub xeem ces los hais xeem xwb, wb yog ob tug nplog. Yog li no xwb ces yog yeej zoo siab koj tuaj no ces tuaj thaij lub taj laj me ntsis no yeej zoo siab, tej lawv twb paub wb lawm zoo lawm. No yog Paj Yeeb Fashion Design ntag, zoo siab na. Tej tshuab ncaws no nej pom tag nrho ces yog nws design xwb. Zoo siab ntau na, zoo siab rau nej sawv daws thiab. Ib pliag kuv tseem coj lawv mus saib koj cov khau thiab, kuv twb hais rau no tag tias kuv coj lawv mus saib khau. Cov khau no yog, no yog uas dab tsi uas nkawd cov khau na, li puas tab kuv hais rau nej uas nkawd yeej muaj lub no lab muag khau thiab, ntawm no yog nkawd cov khau. Cov khau, nej sawv daws leej twg xav yuav khau no los tuaj saib thiab na, muaj tej yam rau nyiam no ces tuaj yuav thiab, tuaj saib, yog muaj raug siab no los pab nkawd yuav thiab txhawb nqa nkawd thiab na. Sab nram no kuj yog nkawd cov khaub ncaws thiab, cov muaj ib co no peb hais tias no tiab dawb los yom, thaum ub mas cov dawb dawb no mas tiab ntoob maj os. Tab sis tam sim no ces yuav muab ntaub dawb los ua xwb lawm, tsis yog cov khoom ciag lawm. Li peb pub tso dag uas qhov no ho tsis yog uas khoom, peb pub tso dag ib lo lus tso dag lawv tias khoom cees los khoom theb yom. Tab sis cov no tsis yog khoom cees, cov no yog khoom Hmoob no, Hmoob ua xwb na, ho tsis yog khoom Thais. Lo lus lawv hais tias khoom cees no mas tiag tiag mas yog cov khoom tiag tiag os, tiam sis peb muab hais tas los tias yog khoom cees no ces yog Suav, yog Suav yog cees no yom. Ces cov no ces yog tiag tiag mas tsis yog khoom cees, tsis yog khoom Thais no, yog khoom Hmoob vim rau qhov Hmoob ua na. Peb tsis muaj lus ces hais mus hais los hais qhov qub uas peb nyob lub teb chaws twg ces peb siv cov lub teb chaws ntawd cov lus coj los ntxiv peb cov ces peb tsis muaj ib lo lus hais tais tuas ces no los hais kiag li ntawd xwb ces muab nrog mab nyob ces muab mab cov lus ntxiv yus li, nrog Suav nyob ces muab Suav cov los ntxiv yus, nrog khab meem Cambodia nyob ces muab khab meem Cambodia cov los ntxiv yus li. Hais kom yus paub, koj tsis muab sib txuam thiab tsis muab sib xyaw hais li ntawd ces tsis muaj neeg paub yom, ces yus hais kom yus paub, lwm tus noog los yus yeej tias yog li no li no na kom sib to taub, koj tsis hais li ntawd ces yus tsis pom qab yuav hais li cas na. Hais piv txwv yam li cov ntaub dawb no, tam sim no tsis yog ntaub maj lawm os, ntaub dawb ntag. Thaum ub mas cov Hmoob dawb hnav ris tsho Hmoob dawb hnav daim tiab mas lawv hais daim tiab no xwb os, tsis yog tias peb nim dawb dawb li no na. Hmoob dawb thiab Hmoob lees mas lawv tsuas hais cov ris tsho xwb, nej txhob xav tias Hmoob dawb ces nim dawb dawb tej ntaub dawb no, ho yog Hmoob ntsuab ces nim ntsuab ntsuab no, tab sis tsis yog li ntawd, yog lub npe xwb, zam txim pub na. Kuv muaj ntsis hais ntau, nej zam txim pub rau kuv xav kom sawv daws to taub lo lus li ntawd thiab. Thaum ub ces cov khaub ncaws ntaub maj no ces yog ntaub dawb os, tam sim no ces yeej tseem yog no dawb dawb los mas tab sis tsis yog cov laus ua lawm, thaum ub lawv muab cov ntaub maj coj los ua tiag xwb. Lawv tias tsoos maj tsoos ntuag no yom, tam sim no ces cov no yog hais tas yog hais thiab li peb hais khoom ploom xwb, tsis yog khoom cees lawm na yom. Ces nws yog cuav ntau lawm xwb. Cov khaub ncaws no yog ib co zoo nkauj heev li na. Txawm rau qhov tias kuv yog txiv neej los yog kuv yog poj niam mas, ces kuv muab cov me khaub ncaws poj niam no hnav kom txhij kom txhua lauj. Cov thaum ub mas cov khaub ncaws no mas peb hnav kiag xwb ces lawv yeej paub tias peb yog hom Hmoob twg li os. Ib yam li cov no yog Hmoob txaij yom, yav ntuj thaum ub mas Hmoob txaij thiaj hnav xwb, Hmoob dawb thiab lwm yam Hmoob lees ho tsis hnav lawm. Tab sis tam sim no ces ntuj fab teb lam ces ntuj ua tsov teb ua rog ces peb sib xyaw pes ntxaws ces yog koj hnav cov khaub ncaws no lawv yeej tsis paub hais tias koj yog Hmoob dab tsi na. Koj yog Hmoob ntsuab, Hmoob lees, Hmoob txaij, Hmoob quas npab los yeej hnav tib hom li lawm. Koj pom kuv cov kuv nyiam, koj nyiam ces koj yuav kuv cov, kuv pom koj cov kuv nyiam koj cov ces kuv yuav los hnav li xwb os. Ces koj xav paub hais tias koj yog Hmoob lees, Hmoob dawb, Hmoob quas npab no ces koj tsum noog tus tib neeg xwb. Hais yog koj pom ces khaub ncaws xwb ces koj yeej no uas txhais tsis tau thiab tsis paub tias nws puas yog Hmoob txaij los Hmoob quas npab no yom. Cov no yog tias Hmoob quas npab no yom. Ces no qhov quas npab no vim rau qhov lub caj npab no, lub tsho no nws quas ib qho ib qho ib qho no tias Hmoob quas npab na. Ces tam sim no cov tsis quas npab los yeej quas npab li os, cov quas npab los yeej quas npab li na. Xyov kuv puas hais yog na, kuv tsuas hais li kuv paub thiab kuv cov laus qhia xwb es Hais tsis yog los nej qhia tias lwm zaus mas yuav tsum hais li no thiaj yog no ne, pab qhia thiab os. Rov qab hais qhov qub cas kuv ntshaw cov khaub ncaws poj niam no kuv ntshaw hnav luaj li, yog kuv yog poj niam mas ntshe kuv yuav no, not yet, couple more minutes. Kuv yog poj niam mas ntshe kuv yuav kom tau txhua cev hnav li, kuv muab cov me khaub ncaws no hnav kom txhua li ntag na. Hmoob lees, Hmoob dawb, Hmoob ntsuab, Hmoob txaij, Hmoob quas npab, Hmoob tsis quas los kuv yeej muab hnav kom txhua li thiaj tsim nyog tias ua ib zaug los yus ua ib zaug Hmoob na, tab sis kuv yog txiv neej ces ntshe tsuas yog hnav ib ob nyuag ce xwb las, rau qhov txiv neej no xyov cas li. Txiv neej ces lawv tsis ua khaub ncaws ntau na, muaj ib ob nyuag cev xwb na, koj saib na. Hauv lub tab laj no khaub ncaws ntau li ntau, txiv neej nyuam qhuav muaj npaum no cev xwb na. Tab sis 80% yog khaub ncaws poj niam tag nrho xwb, peb cov txiv neej mas tsis tsim nyog ua txiv neej kiag los thiaj tsis tsim nyog kiag. Cov poj niam thiab cov ntxhais mas thiaj tsim nyog xwb. Koj saib khaub ncaws ntau npaum no es txiv neej nyuam qhuav muaj npaum no cev xwb na. Ho dua li mas poj niam li poj niam, poj niam mas muaj ntaub muaj kaus mom, muaj kaus mom kaus taw, muaj hlab si hlab duav, tseem muaj hnab nqa, hnab kaus pos kaus pes, kaus poom kaus pawm, muaj hnab rau ub rau no rau nyiaj rau kub, hnab nqa rau khaub piab khaub paub, hnab nqa rau no tshuaj thav rau tes rau taw, muaj txhij muaj txhua. Kaus mom mas muaj puas tsav yam, muaj nim muaj txhij muaj txhua yam ub kaus mom no, lub zoo li cas, lub txaij lub dub lub ntsuab los muaj txhua li. Tiab nim muaj cov ntsuab cov dub cov txaij cov xiav, muaj txhij muaj txhua, cov loj cov me cov luv cov ntev muaj tag li os. Poj niam li poj niam tsim nyog tshaj peb cov txiv neej lauj. Poj niam muaj 100 yam mas txiv neej nyuam qhuav muaj li plaub tsib yam xwb na. Saib txiv neej nyuam qhuav muaj npaum no yam thiab npaum no cev xwb. Tab sis 90% nyob hauv lub tab laj no cov khaub ncaws no yog khaub ncaws poj niam tag nrho xwb. Hais muaj ntsis ntau, hais lus muaj ntsis ntau los zam txim pub na. Thiab tsis tas li ntawd los muab niag hnab looj qhov ncauj ces hais lus tsis meej li. Thiab tsam ces yog hais tias aub no hais tias aum, hais tias dev no tias dev no xwb, hais tsis meej li zam txim pub. Qhov no tsis yog hais tha lais leej twg tab sis mas yus hais lus tsis tshua meej thiab ces tseem muab niag mask no looj thiab ces no hais tsis tshua meej lawm zam txim pub na. Kuv poj niam yeej xav yuav khaub ncaws kawg tab sis mas kuv poj niam zoo nkauj heev li ces cov khaub ncaws no nws xav tsis tau ib ce phim nws li thiab ces lam ncig mus ncig los thiab nws tsis yuav li. Koj niam es tsis muaj ib ce phim koj li los? Koj zoo nkauj dhau es cov khaub ncaws no tsis phim koj los yog no koj dab tuag heev khaub ncaws tsis phim koj koj tsis yuav na. Es koj tsis xav hais lus tsam ib chim lawv tias kuv muab koj tha lais dhau no, koj tsis xav hais los? Poj niam tsis xav hais muaj ib qho comment li rau qhov tias kuv poj niam zoo nkauj tshaj nas ej na ces nws cov khaub ncaws no ntshe yuav tsis phim nws no thiaj tsis kam yuav los thiaj tsis hais dab tsi kiag li. Koj sim saib mas poj niam mas tsim nyog sab plaws, saib txoj ka la vav no, haj tseem ka la vav poj niam thiab xwb na yom. Peb cov txiv neej mas tsis tsim nyog li, npawg, peb cov txiv neej mas tsis tsim nyog li yom. Ces tsis muaj khaub ncaws, txiv neej khaub ncaws tsawg luaj, poj niam khaub ncaws ntau li ntau xwb yog. Nej cov poj niam hnav 10 cev, peb cov txiv neej twb tsis tau hnav ib ce li. Kuv saib txiv neej siab hlob kawg mas ua cas txiv neej tsis khoom txiv neej ho tsawg luaj. Hais qhov ko ces peb cov txiv neej sab zog kag. Qhov no mas tso dag kom zoo hais tsis mloog mas tso dag kom muaj luag me ntsis thiab xwb rau qhov tias poj niam cov khoom yeej ntau tshaj ne. Ces no hais kom zoo mloog thiab hais tso dag thiaj muaj luag thiab, koj tsis hais lus kom luag ces tej zaum no yus tsis muaj lus tso dag ces yog no npuab lawm li me yog hais thiab yog npuab heev li. Tab sis yeej yog li ntawd thiab. Koj saib tej khoom no, tej paj ntaub, khaub ncaws hnav, tej no poj niam li ntau nkaus xwb, txiv neej muaj tsawg li tsawg. Nej sawv daws tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg cov hlob rau cov yau, nej xav tau khaub ncaws zoo tuaj hauv npawg Tsav Xwm thiab niam Tsav Xwm nkawd lub tab laj hauv no na, tuaj nrhiav thiab tuaj saib hauv no. Yog nrhiav tsis tau thiab tsis muaj yam nej nyiam lawm nej mam mus lwm lub tab laj ne, nkawd siab deb siab zoo thiab Ces yeej pab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws kawg nkaus li thiab. Tej tsam ces hais lus hais loj puav tso dag rau hauv no los nej zam txim pub thiab na. Qhov tsis yog los nej ho qhia, ho qhov yog los hais tias koj hais no yog lawm thiab no zam txim pub thiab. Qhov tseeb tiag xav qhia kom nej no uas paub hais tias nkawd lub taj laj nyob qhov twg thiab nkawd muaj dab tsi thiab tsis nyob nkawd lub taj laj, ces tuaj txhawb thiab tuaj pab nkawd taj laj thiab na. No uas peb ho pab lawv, lawv pab peb thiab, muaj dab tsi peb thiaj no uas sib pab sib vam khom tau thiab. Tej zaum nkawd muaj taj laj no muaj khaub ncaws ntau tsav ntau yam nyob hauv no los tej zaum muaj qee yam khaub ncaws lawv ho tsis muaj los peb ho tsis muaj thiab. Ces ib tug pab ib leeg, ib tug pab ib tug, ib tug txhawb ib tug na. Ces nej tuaj txhawb thiab tuaj pab nkawd thiab tuaj txhawb nkawd lub taj laj thiab. Ua tsaug ntau ntau uas tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, cov hlob rau cov yau, nej sawv daws ho nrog kuv sib caum sib caum tuaj no hauv lub taj laj no thiab tuaj saib nkawd tej khaub ncaws thiab paj ntaub cw siv thiab tej kooj tog kooj hlau los yog tej no xauv, tej xauv nyiaj xauv kub los yog saw nyiaj saw kub hauv taj laj no thiab. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem siv nej lub sij hawm los saib no daim video no thiab caum caum kuv tuaj hauv nkawd taj laj no thiab nrog kuv Tsheej Yim tuaj laij ib hnub tas no thiab na mog. Ua tsaug ntau, tej yam zoo los ho khaws saib thiab khaws ntsia, yam tsis zoo los ho txhob chim thiab ho txhob npau thiab. Yog tias nej ho dhuav rau tsis xav saib no los ho muab TV txo ho mus saib lwm tshooj thiab os. Ces kuv thaij no ces kuv yuav tso rau hauv Facebook thiab YouTube thiab. Tej zaum tej qhov zoo los nej yuav pom, qhov tsis zoo los nej yuav hnov tib si thiab zam lub txim pub. Ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua lwm lub caij thiab mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Thiab nyob zoo nej sawv daws tsoom niam tsoom txiv tsoom hlob rau tsoom yau. Tsis tas li ntawd los xyoo no phem niaj tsig xyoo, kuv tseem tham na, tsis tas li ntawd los xyoo no phem niaj tsig xyoo muaj kab mob COVID 19 ntau li thiab. Nej thiab peb mus qhov twg los no twb zoo saib twb zoo xyuas ceev faj yus tus kheej es kom tsis txhob raug tej COVID 19, kom tsis txhob raug COVID 19 los tsis txhob raug kab mob 19 thiaj tsis raug kev nyuaj siab na. Nej paub paub nej lawm tab sis kuv tsuas hais ntxiv los yog tias ntxiv kom rov qab no vim mas nej qhov twg los yog tias nej noj qab nyob zoo kuv noj qab nyob zoo ces peb no tsis nyuaj siab, ho yog tias peb ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo ces thaum ntawd noj qab los nyob tsis zoo, nyob zoo los noj tsis qab ces thaum ntawd yog kev nyuaj siab ntawm peb sawv daws. Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm lub caij lwm lub nyoog. Npawg, thaum kuv xaus no koj puas xav los hais dab tsi ntxiv peb los? Ua tsaug ntau na npawg na thiab niam npawg na, zoo siab ntau hnub no, zoo hnub zoo nyoog zoo caij zoo nyoog tau tuaj ntsib neb thiab tau tuaj nrog neb tham hauv no thiab pom neb taj laj na. Kuv tso tawm Facebook thiab YouTube mog. Ua tsaug ntau, neb tsis cia li tuaj hauv no twb tau lawm, neb tseem muab khoom pub poj niam thiab me nyuam thiab, ua tsaug ntau na yog. Ua li hais uas ib tug txhawb ib tug, ib tug pab ib tug, kuv tuaj tuaj no los kuv twb tsis yuav ib yam dab tsi hauv neb taj laj li los thov txim thiab os. Kuv nim muaj muaj nyiaj li thiab ces kuv twb yuav tsis tau neb tej khoom li, zam txim pub na. Hnub twg kuv raug lej thiab kuv mus khwv tau me ntsis no kuv tuaj kuv mam pab neb yuav, zam txim pub kuv. Sib ntsib dua. Bye.